Iya, keluar tol. Bakaweni. Pemandangan sekatan gitu ya. Wah, dia nu servis terus yo. Oh, Jayamik. Jayamiknya mompo. Jayamik. Lang, ah? Ke Lampung, Palembang, Kalianda, Welendas Timur, Kalianda. Hah? Apa mas? Siger dah. Rekam. Oh, tolnya urung dibuka ya. Bandar Lampung, Palembang, Bengkulu lewat jalan tol. Besok ini. Wis. Besok kalau langsung masuk ya gerbang tol, gerbang dermaga enak ya, sekotol ya. Menara Siger. Selamat jalan Pulau Jawa, sampai ketemu lagi saat keluar Pelabuhan Bakaweni. Waduh, hiram. Wis Bakaweni. Oh, Bakaweni. Selamat datang di Provinsi Lampung. Di sini wong Lampung toh.